Кэлэр сыл үөрэх эйгэтигэр эбии үөрэхтээһин сылынан биллэриллиэҕэ. Үүнэр сылга оҕону кылаас таһынан үөрэхтээһин соруга тугуй уонна туох үлэ барыаҕа Екатерина Аммосова кэпсиир. Ыраахтан дуораһыйар табаһыт ырыатын кырачаан уолаттар үөрэппиттэрэ аҕыйах хонно. Ол да буоллар тылын-өһүн, түргэн тэтимин ылынан дуораччы тардаллар. Бу үөрэх дьылыгар Дьокуускайдааҕы оҕо дыбарыаһын иһинэн Тулуйхан студияҕа алтыонча оҕо дьарыктанар. Ыллыырбын олох сөбүлүүбүн уонна уола миигин мамам киллэрбитэ, улэһин папам эмиэ сөбүлүспүтэ. Неделя кытыстыһадьабыт, элбэхтик кыттабыт концерттарга. Оҕо айылҕаттан дьоҕурун сайыннарар хабааннаах билигин республикаҕа 132 эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ үлэлиир. Манна холбоон 77 тыһыынчаттан тахса оҕо сылдьар. Мин Академия лидеров диэн кружокка сылдьабын. Онно бу кружокка мин оҕолору кытта түмсэргэ, оҕолору кытта алтыһарга үөрэнэбин. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ техническэй хайысха инники күөҥҥэ турар. Ону тэҥэ быйылгыттан оҕо туризма, бизнес-проектар, кэскиллээх дипломат диэн сонун өрүттэринэн ыччаты дьарыктыыллар. Оҕо бу маннык дьарыктарга сылдьан личность быһыытынан даҕаны сайдар, араас дьоҕурдара да сайдар уонна инники олоххо бэлэмнээх буолуутугар биһиги эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ эмиэ болҕомтотун уурар. Маныаха үлэни өссө кэҥэтэр сыалтан үөрэх эйгэтигэр үүнэр сыл эбии үөрэхтээһиҥҥэ туһуланыаҕа. Сүрүн дьаһалы үөрэх уонна культура министерстволара кыттыһан иилиэхтэрэ саҕалыахтара. Ол ылбычча буолбатах. Эбии үөрэхтээһин элбэх хайысханы хабар. Техническэй да хайысха буоллун, эстетическэй да хайысха буоллун, патриотическай даҕаны иитии буоллун. Ол иһин бу эйгэни кэҥэтэргэ диэн манна условия бастан туран тэриллиэхтээх. Условияны тэрийии кэлэр сыллаах үлэ биир тутаах соруга. Билигин эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ үгүс өттө эргэ дьиэҕэ-уокка үлэлииллэр. Онон былааҥҥа биэс оскуола пааркатын арыйыы киирбит, Ону тэҥэ Оҕо куората диэн бырайыакка ылсыахтара. Манна холобура оҕону сайыннарарга кулуубуттан хаҕалаан, араас отун бу технопаркаттан хаҕалаан, уонна оҕону сайыннарарга оттон сөптөөх кииннэр онно баар буолуохтаахтар диэн биһи билигин оттон сабаҕалыыбыт. Маны таһынан төгүрүк сыл устата оҕолорго араас өрүттээх тэрээһин ыытыллыаҕа, педагогтарга элбэх семинар буолуоҕа. Онтон республикаҕа эбии үөрэхтээһин сылын ахсынньы бүтүүтэ үөрүүлээхтик арыйыахтара. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.